Roztomili dzisiaj będzie żykani, je wieczór, to już każdy by se miał, no kto wierzy Pombuczkowi, w Pombuczka miałby se pożykać. Mamy taki żykani, taką modlitwę Ojcze Nasz. Ja tą modlitwę Ojcze Nasz napisał po naszemu. Myślę, że nie będziecie na mnie źli, że to kapkę przerobił, bo ja sobie myślę, że nasi starzicy, a starki, oni żykali Ojcze Nasz, ale oni se tak żykali Ojcze Nasz wiele razy w duchu po naszemu. Oni se to chcieli powiedzieć głośnymi słowami, bo modlitwa by miała być dyski tako, żeby my mieli swoimi głośnymi słowami se powyrządzać z Pombuczkiem, ale hańdowni Jezus nam kozą, co by my to Ojcze Nasz żykali. I posłuchajcie Ojcze Nasz po naszemu, jakoby to mogło po naszemu być. Ojcze Nasz, co żyje na niebie, co by było święte miano Twoje, co by przyszło królestwo Twoje, co by było jako Ty chcesz na niebie, a na ziemi. Chlebiczka naszego, co go mamy na każdo, dej nam a i dzisio. A wybocz nam, co my szpatnego zrobili, jako my przeboczymy naszym winowatym. A nie kluź nas tam, kany możemy coś ich złego zrobić, ale nas opatruj od złych wiecy. Amen.